phai sokphaikha 12 Takarjala ni MLA Biswajit Koloi, senior leader, ex EM tai DWS ni SDO twi sikambo kami o twi ni biyal wng hwnwi khwnawi nai. Twi se kisa kisa phaio, mane 1 HP motor se choliya. Chwng bai to reservoir se phlung mangla. Oro no hai khe to chwng 2000 twi mano hwnkhe, chwng oro 3, 4, 5 ghonta chalo hwnkhe chwng reservoir se phlung mano. Media rokno. Actually, mo Champa bisini 1 number ward, mo twi sikam hwnjago. Mo belai hill area. Twi rok belai crisis, lama rok bo haino belai tamno communication hamya. Hwnkhe kwbangma sal romwi oro omtwi choli tongo, twi ni bagwi belai crisis. Hwnkhe chwng sai mano chini Tiprasa area o, ang adino bo ma tisaka, adhibeshon Bidhan Sabha ma tisaka. Actually, ADC area o specially twi, lama, current belai kheno kwrwi. Ar abo tini visit khaima yagulo omo nukha jeta, obono actually bastob. Tabuk hui kunu sajaknai kwrwi. Karon chini ADC area o no joto kisu school problem hwntu, twi ni crisis hwntu, chini o area no wngwi tongo. Omo kaisa omono jeta chwng kwbangma sal romwi chwng deprive wngwi tongmani. Hwnkhe oro chwng tabuk nailaikha, chini oro kaisa twi bo kaimno kaikha, water pump wngkha khaikha. Hwnkhe obo tabuk current rok kunu connectivity khaijakya khu, connection rwjakya khu. Hwnkhe abo chalu bo wngya khu. Hwnkhe chwng to phano oro chini DWS ni SDO sok paikha. Bo bai bono ringna hwnwi kok rok bo salaikha. Omo kisa salni bisingo no mo chalu khaijagano hwnwi borok chwngno kok salai, kok rwlaikha. Hwnkhe chwng expectation khaio daki daki no wngnani wngthung obo. Hwnkhe wngya hwnkhe khe to chwng, karon twi to tabuk belai dry season. Hwnkhe o dry season o twi maya manwi no uansuk naidi tamo nai obostha. Hwnkhe omo hai kheno chini yango Narengo bo tongo. Tei khe tang khomno? Borduar. Oro bo haino twi belai crisis, karon twi mwswk maya. Hwnkhe amo bagwi sorkarni uddokta chwng tei belai kheno dorkar o jaga o. Karon government muchung khe tamo khaimaya tongo, bebak khaimano. Hwnkhe borok sahokha je twi service ri tongmani, nogo nogo je twi ri tongmani tanker bai, mo sufficient ya. Hwnkhe chwng SDO no chwng request khaikha, tini saka je tamo daily jesa khe phano ekta tanker thangna wngthung. Hai khe 2 din waisa rok thango. Hwnkhe borok gosikha tabuk je tabuk daily tanker thanai, boron je mansa kisa je chubanani bagwi twi rok. Karon chwng saimano jolor opor nam jibon. Karon omo hai jora o sobse twi nangkukmani hwnkhe tabuk tungmani bo jora na. Hwnkhe watwi, watwi, watwi bo kwrwi. Hwnkhe amo bagwi twi rok belai availability chwng nango kaham tongnani hwnkhe. Hwnkhe obo chwng je chini bortoman sorkar, je BJP sorkar ni, chwng mono ma sanai je BJP IPFT sorkar no je Tiprasa area no teibo develop khainani bagwi borok uddokta nanani dorkar. Karon chwng sio jeta chini tabuk Tipra Motha sorkar phaima yagulo chwng opposition o tongo, chwng mono kok raise khaio je chini ADC area o Tiprasa area o jesa kheno develop wngna nangnai, obono chini main. Chini 12 Takarjala, Biswajit Koloi chini sir, assembly ni wngwi bachajak, bo pao paikha. Paimani yagulo chwng nukha thangnai 25 bosor eba khe IPFT BJP sorkar thangnai obo government form khaikha. Government form khaimani yagulo phano chini oro o 12 Takarjala wngwi NC sir bo bachai thangkha. Hai phano saimaya, hoito bini boyosni karone de naki hai bo visit khaiya da wngkha ba khaina muchung da khaimaya wngkha, abole chwng saimaya. Hai phano MLA hisabe tini chwng chini Biswajit Koloi sir no chwng manwi belai khe khatungo. Tamni bagwi je kunu anytime o chwng phone khaikhe omtwi osubida ba twini somosya, lamani somosya ba street light ni phano jesa phano wngthung chwng satogo. Khe jeno tini phaikha sahomani logi logi no visit bo khai phaikha. Khe omono chwng naio, prothomo wngkha hwnkhe chwng manna to ulni kok. Prothomo hwnkhe visit jeta chwng bai share khainani kok, obo chwng bono mankha. Khe omono prothom chini o twi sikamo je phaiwi omtwi hai MLA je phaiwi visit khe kok salaiwi joto bai paimani yagulo kok salaimani. Khe omoni bagwino omtwi hai chwng leader no nango, chwngno sorkar bomtwi khe processing khe chwngno twini somosya to kwbangmano tongo, chwng mayano oro twi kaham ma nungya. Omoni bagwi chini oro o jeto light ni problem, jemon street light je current thangkha hwnkhe chwng taisa oro o current chwngwi tongnani omtwi hai charge light rok chwng kwrwi. Omo rokno bo chwng salaikha, hwnkhe jeta chini lama, bishes khai obo national highway, omo bai jeta NH 8, chini NH 8 je oro tongmani omo bai je twi sikamni bridge nangjak, swnamjak kwtal. Hai phano swnamjak phano aro je chini contractor je Opu De, bo samung khaimani yagulo chwng oro bono contact bo maliya, bo bai salaina bo. Khe omo state ni under o hinwi sao, chwng onek khus khailaikha. Oro o ha kuwagwi thangmani, omo taklaio watwi phaikha hwnkhe, amo lama o waisano chowi se thanai, par se wnglai manglak. O bisoi twi rokno chwng tini chini sir no bo ma salaio, chini MLA sir no bo. Obo tamo wngnai obosta. To o bisoi twi no kok rwkha bobo je omono twi salainai. Khe omoni bagwi kam bwswk nai wngya abono chwng sana thangya. Kok khe ba chwng omtwi hai khe kok salaimani bisingtwi chwng borokno logi logi chwng MLA no manma abo se khusi. Omoni bagwi chini oro jwngjal to kakya, chini ADC area o, ADC area hwnkhe to sosasi to bumung khe to, hai phano chini oro o chwng durbhagyo krome chwng chini kwpal hamya ba chwng kunu khailai maya. Hai phano chini manthai sokthai hinwi phano, karon state se chalok tongma ba chwng pressure rwna thangya. Je ADC government ni je samung khai tongnai to borok himwi waisano choliwi no samung khailai tongo, hai phano rangni bo bishesh dorkar. O rang rokni bagwi no chwng bo kha o uansugo, omoni bagwi no chwng joto chwng sanma maya phano ba chini dukho durdosa o chwng je kunu kaisa sanma maya phano ontoto chwng bai malai phaikha hwnkhe omono chwng khusi. Omoni bagwi bishesh khe chini Twisikam area ni wngwi chini MLA sir Biswajit Koloi no belai belai khe hambai. Tai joto oro chini oro phaisok phaijak chini ex EM no bo chwng nugo Chandrodoi Rupini, chini Da Sukuram, bono bo nugo, hwnkhe borok bo phai. Twi rok kaham khe thik mote maya, amo hai rok twi tamo sana. Chwng actually ko chwng DW ni tei chwng oro duibar chwng deep well khurmani pore chwng twi manliya wngwi chwng oro ulo khai oro small bore bai khaiwi kaisa reservoir khai omo innovative scheme hino. Omo kaisa chwng khailaikha. Khaimani chwng motamuti chini kaj complete no wngkha, current sungnani, current line tipnani kisa lerkha bagwi chwng tabuk phano chalu khaimaya kho. Hwnkhe borokni electric connection late wngmani bagwi chwng tabuk phano connection khaimaya kho. Chwng mas kaisa swkangno paijakno, election swkang se paijak. Hwnkhe aboni bagwino chwng tabuk phano borokno koi tongo. Hwnkhe tabuk teisa borok kwtal khai small bore ni connection bagwi alada bagwi rang rina nangano hinwi chwng abo bo rinani bagwi chwng ready khaikha khwna, tini khwnano chwng joma rinai. Current joma wngkhai, current mankha hwnkhe chwng logi logi no ekdin pore no chwng khaimano. Tei Narengbari hwnkhe Bordual rok khai chwng age bo block chairman saheb bai thanglaikha aro visit rok khailai nailaikha. Sub zonal bai thang berai nailaikha. Aro twini onek problem no chwng aro bo deep well kaisa try khaikha, aro bo fail wngkha. Small bore khaikha, abo bo twi manliya hwnkhe chwng tabuk Mandai sub division ni under o aro kaisa innovative scheme khaijak tongo, khai tongo. Oko nini Khamtingbari kachak kwcharo. Aro ni hwnkhe chwng pipeline bai khai twlangwi Narengbari o kaisa chwng underground reservoir khai aro stock khai abo bai chwng supply rinani bagwi chwng chesta khai tongo. Obono chwng, abo bai no chwng supply ma rinai borokno, karon aro kunu small bore bo wngya, deep well bo wngya. Aboni pore chwng yang bo yang Champabari hinwi kaisa tongo, aro bo chwng omo twi hai oro Twisikamni kahai project najak tongo, abo bo kaj choli tongo. Hingke Mohorom Sordar Para bo omo twi haino project, Twisikamni kahaino project, abo bo paijakno. Current rikha hwnkhe bo chalu khai mano. Tei kaisa khe Krishna Charan Para bo, hwnkhe Korbong Para bo. Yang nini Champanagar zone side bai hwnkhe mane Boromura range gana wngkha khe joto jagano twi maya. Hwnkhe tei kaisa nini Jutilalo bo chwng same omo haino project, obo bo complete no, current rikha hwnkhe chwng twi connection ri mano. Naireng kami rogo twi je obab wng tongo, gari bai je twi rwlaimani, abo khe jwngjalo kalaijak hinwi sao lukurok, twi thik mote maya. Abo actually chwng gari kaisa ni bagwi gari bo hwnkhe tei bibinno jaga bo twi rwna nango, aboni bagwi kisa problem wng tongo, chwng tabuk abo immediately chwng executive engineer bai salaiwi tei kaisa gari rok bebosta khaiwi chwng omo supply rwna bagwi chesta khainai, mane regular khainani bagwi omo chesta khai tongo. Asa khaio chwng national simi chwng omo solution khai manai hinwi.